La parte inferiore del corpo. I glutei. Il penis. Il pene. La vulva. La vulva. Le jambes. Le gambe. Le cuisse. Le cosce. Le genou. Le ginocchia. Le mollet. I polpacci. Les chevilles. Le caviglie. Les pieds. I piedi. Les talons. I talloni. Les orteils. Le dita dei piedi. Le dita dei piedi.